Yɛn nɛy diaal ɛ ji̱ luɔmdä bi dhɔr wi̱c i̱ wä nyuɔ̱th ciɛ bi gua̱a̱thdä wi̱c i̱ ci nɛ wä nyuɔ̱th. Bia guic ɛ Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kɛn nɛ Kuɔth Nhial nɛ mëë cok ɣɔɔ Kuɔth Nhial ɛ bi dueer ram ɛ pen i̱ wi̱i̱dɛ ce̱tkɛ mi ci lat kä Icaya. Gaat ti näk yɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee ci gaatkun kɛ leny. Gaat näk yɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee ci gaatkun kɛ leny. Ci gaatkun kɛ leny, gaat wec puɔ̱ny ma̱a̱r ci gaatkun kɛ leny. Pilɛni diaal ɛ diɛn kɛ dhɔr Nuääri ɛn ɣöö bi Nuääri bɛ riak. Bi Nuääri can jiäŋä kä wut mi cuali Salva Kiir bikɛ pɛn i̱ dee run. Bikɛ pɛn i̱ dee run. Bia ka̱n kɛ wal cia nɛn kä Bol Mɛn mëëdan ɛn ciey teni diaal mëë cɛ kä nööŋ wal diaal mëë cɛ kä nööŋ ɛ Bol Mɛn ci bel ŋun ben gëë kɛ ga̱a̱k kɛ thiecɛn. Ŋäla ruac jɛ kä midian ma ma mual diaal Baibol ɛn ɛmɛ jɛn te te dämɔni. Cɛ lɛ Kuoth märä diɛn ɛ gaŋä jɛn Kuoth ɛ gaŋä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr Kuoth cäkɛ mɛ cakɛ mɛ kä mi maar kɛnɛ guäär mɛ jakä wä baŋä dap rɛy döör mi cual i̱ Nuäär cä nöör dee kɔak. Baibol ɛmɛ jɛn nhiamdä. Ini yiëë gua̱n jiäkni bɛ röm kɛn Kuoth Nhial. Ini yiëë ciey tin bɛ röm kɛn Kuoth Nhial cän pal i̱ Kuoth baal pal ini Kuoth mi tëk. Mɛ gua̱n kɔn a cɔl mɛ dan i̱ Kuoth cäkɛ kɛ wäär bi di̱i̱t mi di̱i̱t bɛ bä raar. Cië wut i̱ cual i̱ Marial Gatluak mi tëë mi wä Nuäär a dek lat mi a ruac i̱ thi̱n kɛ ɣöö ci Kuoth thok di jakä tekɛ baŋ. Thok di jɛ tekɛ baŋ. Ka i̱ ɣöö mɛ biɛ kä mi tet cuëëcdu. Mi nhɔk Kuoth dapä jɛ. Kä bi jiec yɛ tëk bi kuän ɛmɛ biɛ cam. Ala bi̱i̱ döör mi daan ci bi ruëëc wi̱i̱da kɔn Nuääri. Mi nɛ a gui̱ni ciaŋ. Gat wec puɔ̱ny mär mi jɛ lat i̱ ci la̱t. Mi jɛ lat i̱ ci la̱t gat gua̱a̱r. Kɔn ɛ kɔn ciëŋ bi cuk. Bɛ thuŋ ni dee ru gurä kɛ thuɔ̱k bɛ thuŋ ni dee ru. Mi jɛn i̱ wi̱i̱ la̱t kä Nairobi i̱ bia mi ci duŋ gat dee da̱k gɛt dan i̱ bia nyɔk gat gua̱a̱r bɛ thuŋ ni dee ru. Bɛ thuŋ ni dee ru. Gaat näk yɛn kɛ ti̱ni tekɛ kɛ riɛm. Kuoth ɛ cak kɛ ci lɔcdɛ wä jiääkni cieŋ nhial te näk yɛn ti yɛ det. Mi jɛn kɔm mi nyun nyun ɛmɔ ca lar ɛ nyumaar ɛn dan ɛn ɣöö mi jɛn kɔm mi jiääk ɛn a la ka̱m kɛ yɛ bi raar ɛ wä liɛk i̱ tiɛɛk kɔm mi kɛ ɣöö cam in riɛm gaat Nuääri ci Kuoth ɛ jakä nuɔɔr. Gat wec puɔ̱ny mär ca ji̱ ŋa̱c ɛ Nuääri diaal. Riɛkdu cɛ bi ruëëc wi̱i̱ nath. Kä yɛn nɛy diaal jiɛn piny la raar muɔc kɛ yio̱w ba jiɛ wä nyuɔ̱th gua̱a̱r ran. Ran Kuɔth Nhial bi nyuɔɔr kɛ yio̱w kɛ kɛn. Kɛ ɣöö cä ku ŋa̱c jɛn ɣöö dhɔl Nuääri ɛ temɛ ni. Ci Juudɛth cɛ ku pi̱el rɛydɛ. Yiëë Juudɛth cɛ Nuääri diaal cɛ kɛ thiäŋ. Kɛ yiëë Juudɛth ram mi kɔk ni kuäär. Ba raan näk kɛ kui̱dɛ kä ci guut ɛ wa̱a̱ ŋu ci guut a ɣöö cɛ rɔ ŋak. Dhorkun ci kɛn bi gɔw. Dhorkun ci kɛn bi gɔw rim yɛn ti rɔm yɛn kɛ riɛm gaat Nuäärä ci dhorkun bi gɔw. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ci thaadɛ cɛ ben. Ko̱r ɛmɛ bɛ tɛɛrɛ bi Nyabo̱r jiö ba wee wi̱c ɔ kɛ nɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛl mi nɛ wä jiäkni mal. Ini gua̱a̱m mi ci kɛ rɔ dɔ̱ɔ̱ny ciö bo̱r ɛmɛ Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Mi dan ji̱ numɛ ŋuɔ̱n jɛ ka̱n wä bi ɔ cam Uganda. Go̱r kɔn ɛ kɔn bi kɔn ben mi rɛydɛ kɔn gat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ji̱ numɛ dan mɛ ruac jɛ ka̱n wä jɛn Salva Kiir bi ruac jɛ kɛ rundiɛn. Dee kɔn lɛ guɔl a ram mi dɔ̱diɛn kɔn rɔ jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan dee kɔn ruec kä Junub kɛ kɔn gat Junub kɔn diaal. Cɛ luɔ̱n dee lar ɣöö kap bi Junub kɛ derä. Nuɛri cia bi luäŋ ɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ji̱ ram bi gua̱a̱k wi̱i̱ yiëë nyothɔ. Bi ria̱a̱r yɛ cieŋ ɛmɔ ni kä mi nhɔk Kuoth ɛ wi̱i̱ yiëë bɛ rɔ ko̱l ɛ bɛ jiɛn ti Nairobi ca ji̱ gɔl a gua̱a̱c cɛnɛ. Cieŋɛ da̱a̱ la lar kɛ Nyaal Salva Kiir ɛ Adut i̱ jɛn i̱ nyam mi gua̱a̱c Nyaal Salva Kiir ɛ Adut i̱ jɛn puɔ̱ny cɛnɛ nhiam. Puɔ̱ny cɛnɛ leny gua̱n kɛ cɛn. Ca lar rɛy riet ni Kuɔth. Ca wee jiath mi gua̱a̱c cɛ dee di jiäk dee kui̱th kä jiath mi jiäk dee di gɔw dee kui̱th. Salva Kiir mi puɔ̱ny cɛn dee gua̱a̱th ni nyaadɛ kä jɛn ɛ puɔ̱ny cɛn. Nyan ɛ Adut dee gua̱a̱th. I̱ ca Adut dan i̱ cɛ la dee jiɛk gan Macar i̱ ɣöö lo̱k Bol Mɛn ɛ wi̱c jeth kä puɔ̱ny Adut jɛn puɔ̱ny cɛn nhɔk wee ba wun mi cual i̱ ti Riɛk Macar dee näk. Tiɛɛni puɔ̱ny Adut. Adut wec ɛmɔ mɛ ci dööny ciök ɔ nyaadɛ duŋ nhɔk Kuoth ɛ Kuoth dapä ci dee luny jɔk. Ci dee luny jɔk ɛ pi̱c. Ɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ ku lar ɛ ɣöö cärkun kɛ cär kɔ ci kɛn mät ci dee luny jɔk. Riɛm gan Junub diaal ɛmäni ja̱a̱ŋni a gaatkiɛn näk dee riɛmdiɛn wä do̱n i̱ wi̱i̱du. Kä ca ja̱ŋ thuk bä ciɛ nön näk yɛn tɔ̱ rɔ̱dun. Kɔn nɛy la biɛ bä nak jɛ lia̱a̱ la duth ɛ kui̱dun. Mi jɛn ya ja̱k ɣöö guur i̱ wer kɛ wä go̱r wut ɛmɛ yɛn ɛ gat wec puɔ̱ny ma̱r bɛ do̱n i̱ wi̱i̱dun. Bɛ do̱n i̱ wi̱i̱dun. Bɛ do̱n i̱ wi̱i̱dun ɛ biɛ nɛn ɛ waŋdu. Yɛn wut mi cual i̱ Makuei Luɛth. Kɛ wut mi cual i̱ Kuɔl Manyaŋ i̱ jɛn i̱ cɛ go̱r i̱ kɛ̈ŋ mi cual i̱ Nuäär. Ɛ bikɛ wut mi cuɛ di̱i̱t mi cua Riɛk Macar wä thiec i̱ ji̱ ruac ikɛ thok in diɛn kä ciɛ mi dhɔaara ikɛ kɛn kɛ cam mäli dhɔaara ikɛ kɛn kɛ cam ciɛ ben kuɛn ikɛ män ɣɔk dhɔaara. Kä nɛy di cual i̱ Nuäärɛ. Gɔɔyda min gɔaa. Kä walɛ dee ji̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱r Nuääri jiäk kɛn mi cia gua̱a̱k kua̱n ɛn köö mi go̱o̱r Riɛk ja̱a̱ni ɛ jɛn gua̱a̱k kua̱n. Ja̱ŋ Bar Gazal jɛn gua̱a̱k kua̱n cɛ ni kɛ ja̱ŋ ŋɔk ja̱ŋ ɛ ti̱i̱t ɛ inueeri kɛ ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ buɔɔr kɛ ni di jiɛk. Ni cɛ luɔt kä kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Kɛ ja̱ŋ ŋɔk jɛn käm kämdiɛn ɛmɔ ni kuäl kɛn ɣɔ̱ŋ nath kuäl kɛn ɣɔ̱ŋ nath jɛn tëkɛ tëkɛ ja̱ŋ ŋɔk kä kui̱c kɛn ko̱r bä. Duŋdiɛn ruac ji̱ di̱t i̱ nɛn kɛ thät ni thokdiɛn ɛn kɛ ruac. Kä cɛ lɛ ko̱r mɛ ŋäc kɛn ɛ cäŋ ɛ kɛn. A du Salva Kiir ni mëë liak ji̱ ji̱n gat i̱ gua̱a̱ jɛn ji̱n jiök in nhiam kä South Sudan jɛn ji̱n jiök kä ŋäc jiɛ ji̱n nyal. Bi nuɔɔri kɛ yio̱k kɛɛl ji̱n ji̱ tɔ̱ i̱ wi̱i̱ käp gaat nueeri kä Nairobi. Bi nuɔɔri kɛ kɛ kɛɛl. Kuoth ɛ te nhial ɛ bɛ nueeri liɛc kɔn cak ni Kuoth ci nɛn rɛ cak kärɔ. Ɛ ɣöö cia kulɛ tekɛ baŋ kɛ ɣöö Juudɛni ti ŋuan cikɛ ga̱k rɛy nueeri ɛmɛ pathɔri cikɛ a Juudɛni ti köök kɛ kɛ yio̱w. Ɛ ba ji̱ jiök kɛ bɛr bikɛ pal kɛ ram bä na bɛ näk. Duer amä kɛn diaal ya kuɛn wi̱i̱du ji̱n pathɔr mɔ mɔ pal ɣöö kui̱dan kɛ ɣöö mi wɛ na näk ruun ɛ ji̱n ɛmɛ wec ɛ poth. Duuni ɣɔc cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn pathɔr diaal ɛ kä Jubɛ pal kɔn yɛ waŋ cɛy tɛn pa̱ny. Pal yɛn ni ɛ cɛy tɛn ɛ cɛy tɛn ɛ cɛy tɛn. Kɛ ɣöö thilɛ Christian mi dee pa̱k ɛ ci lɔcdɛ jiɛth. Raan mi na̱k kɛ ji̱ kɛ ɣöö ɣɔr do̱ru thilɛ mi yɛrɛ. Dee yiëŋnä kɛ ɣöö ɣɔr do̱ru. Cä thuɔ̱k thi̱n nɔmɔni. Ɛn tɛn i̱ la nɛɛni pan kä jɛ kä la i̱ bidio ti rɛw ɛ thil ti̱kini. Do̱r ɛmɔ kä kɔn weri ɛ do̱r in diɛɛr ɛ lieth ɛmɛ mɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛ riey nhial. Mɛ rɛw ɛ thil ti̱kini ɛ lääŋu ɛ culture diɛn nyuɔth kɛ mɔni ɛ do̱r in diɛn kä kɔn. Mɔ raw kɛ na kä media thil ti̱kɛ. Kɛ nɛy di wa mi nak kɛn kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci cäŋ a bak ca kɔn bok wanɔ kɛ riey nhial ci cäŋ a bak ca kɔn bok wanɔ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni kɛ nɛy tɔ̱. Kiɛ kɛ ja̱ŋ ruac ni kɛn a thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ŋ la riäŋ kɛ ti la rɛɛt kɛ ŋa̱t ti la rɛɛt kɛ cak. Ɛ kɛn ja̱ŋ ni wa ŋäc thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi dee tɛth kɛ lɔcdan ma rap ɛ thil ti̱kɛ ni kä media kä man ni kɔn kɛ cam ni yili ɛŋu. Nɛ kɔn ka rɛy duaar gua̱a̱mɛ kä Pangak kä ji̱ keny inɔnɔ ɛ wut ɛŋu tɛth lɔcdan ɛ wä na rap kɛ jɛ rap ɛ jiäk ɛmɔnɛ. Nyin culture i̱ ciɛ mar ca dee la̱t cäŋdan i̱ ci Kuoth Nhial mal nööŋ. Cɛ ci dhɔran tekɛ mal ni nak ci jɛn dhɔran. Mɛ dee lɔcdan ɛ tɛth ɔ bi wä ni kä media wi̱i̱ raw. Bi wä kä media tɛ party mi wa la̱t. Rɛy ri kä mɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kä party mi ciɛ ku la̱t yio̱k ɔ mi cikɛ jiäk cikɛ luäk dhɔran. Ciɛ da̱k kɛ̈k mi gɔaa bä kä ji̱. Yɛn panan diaal yɛn lo̱ŋ cieŋ ɛn ɣöö göörä yio̱o̱kun. Cäŋ raan känɛ ŋä yɔ̱ɔ̱t kä. Käm kuɔn dhiɛ tuar kɛ dhɔn nuäärɛ. Ɣöö bi raan tuar ɣöö tëë thok duëël yɛn. Yɛn nɛy diaal tekä Nairobi kɛn tekä Uganda göörä yio̱o̱kun. Ti rɛy wec ɛmɛ mɛ cualä Canada mani göörä yio̱o̱kun. Ti tekä America mɛ göörä yio̱o̱kun. Ti tekä Australia göörä yio̱o̱kun. Panan ɔ tuar mi dɔŋ lɔcdɛ ɛn gat nuäärä. Mɛ rɛwdɛ ɛn ɣöö yɛn panani cäŋ tiɛm mi lo̱k yɛn ɛ kärɔɔdun ɛ walɛ ciɛ cäŋ media. Ɛ bɛ raan ɛ bä kä media kueth ɛ ŋa̱k ŋa̱k gaat kä bä yɛ luäk ɛ thuɔ̱k. Riɛk ɛmɛ ciɛ mari riɛkdan kɔn diaal cuarɛ guic i̱ riɛk ji̱ dhɔran ɛmɔ. Niɛn ma mi mual diaal ta̱a̱ kä Europe. Dee cu lar ɛ ɣöö bä cä kuäär nɛy cɛ jɛ kä thil bä lat ɛ kui̱ do̱rä. Kä ɣöö ta̱a̱ kä Europe ɛ gua̱a̱mɛ tiɛk dee dhɔr te dee wec. Tiɛk dee gaat rɛn te ɣä Pangak. Tiɛk dee gaat te ɣä Bentiu. Tiɛk dee gaat te ɣä Lɔw Nuäär. Tiɛk dee gaat te ɣä Ji̱-kɛny. Mi thilɛ thar cieŋ cieŋ ɣä ram mi cop. Cä la dee liak. Kɔn ɛmɛ ciɛ dhɔr duŋni liep thi̱n. Mi thilɛ kɔn thar cieŋ dee wec ku la ŋu la gɔɔydan ɔnɛ. Wec ca kɔn mi näk ɛ walɛ ril dee kɔn thi̱n ɔ ji̱ dhɔran dee wec a lat ɛ yɛ. Dee kɔn kep inɛ ba jiɛk ŋuɔt kɛn ɛn ɛ buɔ̱mdu tɛɛ dee wec dhɔr ca. Jɛn ɛ buɔ̱mdu thi̱n ɔnɛ. Cuanɛ ka guic ɛmɛ tekɛ gua̱ndan i̱ cikɛ jiek kɛ ɣöö ti gua̱a̱m mi gua̱a̱m mi tɔ̱ thi̱n. I̱ ti gua̱a̱m mi gua̱a̱m mi ca mi kuäär thi̱n. Ɛ la du la jiɛth. Kɛ ɣöö mi ci ciɛ mar rɔ̱t niɛn ɛ thil kuän ɛn dee kɛ moc kɛ kuän. Jɛ la lätdi. Nɛ kua̱n nhial. Guɛnyɛ dhɔran. Guɛnyɛ dhɔran. Ji̱ la du a la jiɛth mi tiɛ mi ci nɛn. Ciɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ te mɛ rɛy Lɔw Nuäär. Ɛ te dan wä thi̱n kɔn diaal. Ini cieŋ mi la cieŋ Nuäärä ɛ te dee wä thi̱n kɔn cieŋ la thal ni kuän. Ɛ te nɛn kɛ thi̱n ce̱t ɛmɛ cuɔ kiɛŋ ɛ dhɔr Ji̱-kɛny cu kɔn ɛ guil kɛ tet kɔn diaal kä cu kɔn wä wä la̱t. Mëë yɛn yuɔ̱th diaal a yuɔ̱th malä ci la̱t diaal a dhɔ Padiet. Yɛn i̱ diaal a gua̱a̱ Padiet la̱t mi ce̱tkɛ mëëdan ëë ca la dhɔr Ji̱-kɛny. Naŋ ka duel wal. Mi nɛy kuändi a luäŋ kɔn man mɛ Nuäär diaal. Kɛ community. Ɛ kɛ ci thil ja̱th. Ɛ ja̱th diɛ ro̱ŋ. Cuk thor biɛlikiɛn ɛ kä ro̱ŋ. Jɛ la̱t kɛ Kuoth Nhial kɔl nööŋ ɛ ro̱l ɛmɛni kɛ jɛ. Jɛ la no̱o̱ŋ Kuoth ro̱o̱l ɛmɛ kä jɛ. Raan Kuɔth Nhial ci Yecu kɔn jiök ɛn mëë cua ja̱l juudä i̱ kä kän yɛ moc kiɛ bi̱i̱. Kä mëë cua tekɛ juey i̱ kä kän yɛ guil. Kä mëë ca ŋä naŋ kä thiec ji̱n kän yɛ guil. Kä mëë ŋä rol kän yɛn ɛ nyuɔ̱ɔ̱r cua kulɛ jiök kuäär cakɛ ji̱n ɛn ɛ cua mi ci lät kä ram mi dɔ̱diɛn lät ni jɛ kä ŋä. Lɔcdu a la jiɛth. Mi tëë mi ci nɛn kui̱ do̱ru. Ɛ bi duŋdu ɛ bi ɛ thöp cä dhɔr bi lɔ däk. Kɔn weri guɛ kɔn te ni ɛ kä Yurop mɛ mi kɔn rɔ käp kɛ lɔc kɛl. Yio̱w dee kɔn kɛ jäk. Kä Mɛrkɛ mɛn ɔnɔ kɛ lɔc kɛl. Kä Australia bɔnɔ kɛ lɔc kɛl. Kä Canada bɔnɔ kɛ lɔc kɛl. Ciɛ mar ciɛ da̱c yio̱w thia̱k. Dee kɔn mi di̱i̱t luäŋ ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ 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 ɛ cäŋ juec kɔn kɛ tɛɛni. Kɛ Kuoth Nhial cɛ mi gäy na cɛ lat. Rɛy wi̱i̱n diaal i̱ kɔn mi thun aŋuan i̱ nuäärä. Cäŋ ni ɛ ja̱ŋ leny kɔn kɛ ŋuan. Kä cäŋ ni ɛ tɛ̈ leny kɔn kɛ ŋuan. Ɛ ɣöö ci lɔcdan kulɛ mat kɛ kɛl. Tëë ni di ku support ni wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ tëëkɛ nyam mi wa ci ruac mi ciɛ lar i̱ Salva i̱ wut i̱ cɔal Riɛk Macar i̱ bɛ li̱w ni kä cɛ jɛn. Dee a pakä di cɛ lar riet i̱ cɛ ri kɛ riet ɛmɔni. Kä däman gat wec puɔc jɛn ɛ thuk na gua̱a̱mɛni. Dee riet ɛmɔ lar kɛ ɣöö kɛn ji̱ dhɔaarä kɛl tɔ̱nä. Tha̱ lar ɛ pi̱i̱ ɣöö nuɛri kɛ ci jɔc. Yɛn anä kɛ kui̱dɛ. Ji̱n ci bi rɔn ci thal cot yɛ jiɔn ɣöö thurɛ nya ŋa̱t imɔ pɛlɛ cu jɛ jäl ba ja̱l. Ba ja̱l kɛ ɣöö näk ɛ nuɛrɛ. Ba ja̱l kɛ ɣöö näk ɛ nuɛrɛ. Ram mi jɛn ɛ gɛw nuɛri juak ɛmɛ bi rom ni kɛn kɛn Kuoth ci bi rom ni kɛn kɛn nɛy bi rom ni kɛn kɛn Kuoth. Manda bä yɛ bɛ bi media bɛ bɛ lar ɛn ɣöö wut i̱ cual Riɛk Macar ca bi loc Riɛk Macar luɔ̱nh jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ diet kä kɔn. Ram mi di̱t cieŋ tiɛm mi lo̱o̱k kä jɛ bini. Mi ciɛ ji̱ kä ciɛ support bini kɛ biɛtdu. Nyiɛ Salva Kiir wänɛ danɛ kɛnɛ jiɛ wä bɛ na näk thil ram la ja̱ lɛl la cual ni ɛ ben di̱t. Wän mi kuɛɛr. Nɛnɛ dee kapɛ nhial ɛ gaat nuɛri. Ɛ wut i̱ cual i̱ kaŋ jiɛ jɛy. Ɛ wut i̱ cual i̱ put dup. Ɛ kɛn tëë cua kam nhial ni Salva Kiir la gua̱r ka lath kɛ ba lath ni puɔ̱nydɛ gua̱l kui̱c ɣöö lath kɛ ni guäär jiök puɔ̱nydɛ. I̱ bɛ na ben cam ni walɛ. Raan mi tin di̱t dee danɛ cɛ puɔ̱ny Salva Kiir ɛ go̱o̱r nɔ di i̱ cuɔth ni. Ɛn ɛ kuäär malä puɔth yɛ. Ba ben yio̱n ɛ diaal tekä Nairobi ci rɔ jɛ kä gɔany ɛna. Yɛn nuäär tekä Nairobi tɔ̱ni ti ca lɔcdu naŋ ɛ yio̱w yɛn Juudɛth ni diaal. Bia rom kɛ Juudɛth bɛ yɛ luɔrä kɛɛl kɛɛli. Kɛ yio̱w Juudɛth nɛ cɛ lɛl ŋukɛ cɛ ŋam rɔɔdɛ kɛ. Gaat kä bi wec a döny ɛ ciök Baibol ɛmɛ te nhiamdiɛn go̱o̱r ba diaal yɛn ɛ gör. Bikɛ jal ɛ Kuoth cak. Kɛ gat ni Marial bä cɛ lar ɣöö wut ɛmɛ mɛ cual i̱ da̱k kueth dee thil Kuoth mɛ tekɛ jɛ yaŋ Kuoth kɛl. Marial gulɛ Kuoth ja̱w bɛ ŋa̱c. Kä ni a riet ɛ cɛ lar nɛkɛ lɛpdɛ cu Kuoth cuŋni käm ni jɛ ni gua̱a̱ cɛn mɛ kɔ lar wän. Duɔ̱ɔ̱p mɔ ba duɔ̱ɔ̱p a yio̱o̱k kɛɛliw. A yio̱o̱k gua̱nh diaal bɛ rɔ jiɛc. Yini kui̱c bɛ rɔ jiɛc cɛn. Ruec ɛ tɛt Salva Kiir mi nhɔk Kuoth cuŋni jɛ ba juɔ̱ny raar. Ba juɔ̱ny raar Kuoth la̱tdɛ Kuoth ka̱n. La̱rä Kuɔth ɛ tɛ̈th luaac. Ɛ riɛk gak wä kä ja̱a̱ŋ ŋɔɔk diaal. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk diaal ɛ kä ti̱mi. Yɛn man pɛlɛ kä ɣän ɛ go̱r dee ja̱l duŋ kam lɔcdɛ Kuoth jɔap dee kä näk diaal man pɛlɛ ni kɛn. Cɛ mi dee ŋuɔ̱t tɛɛkä. Kɛ kɛn i̱ dee kɔn dee cu ben cu ɣɔɔ kɔn ben kual kä rɛw. Mëë wa ɣɔɔ kɔn wä thiec cu kɔn bukɛ rɛy nyalɛ. Ɛ wä kɛ ruac mɛ duɔ̱ɔ̱cnikiɛn kä media. Ɛn wee ri̱c jiäkɛn. Ti cieŋ a ko̱r raan bä mi jɛn inyieeny kɛ wun wee bä yɛ ko̱r raan dee luäŋ. Luäŋ jɛn ti kɛ media i̱ ti ɛ ko̱r mɛ tɛɛrɛ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ gat ni wä kuɔny däktɔr wä kuɔny bi̱i̱bä. Däktɔr wä kuɔny bi̱i̱bä. Cɛ wä tɛth ɛ ji̱. Kä ji̱n Kuoth Nhial ɛ waŋdu lɛp ci thuɔ̱k ciɛ nɛn. Kä la tɛth kɛ wut tɛn mi ci ruac, cia tɛth wut tɛn mi ci ruac, mi ci wä kuɔny la tɛth luaac. Ci wä kuɔny la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ, jɛn ruac ɛ kä Makal. Ci wä kuɔny jiök wär kɛ wä nhiam mi la di ɛ thuɔ̱k. Kɛ kɛn tɛɛrɛ te mɛ yɔm mi ci wä wä ruel kɛ miɛm, nakä kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Kɛ nuäärä kɛn. I̱ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk kɛ ciëm ni wä mun ɛmɛ munda. Ciɛ mundun yɛn tɛɛr. Tɛɛr thilɛ kɛ riɛk kɛ nuäärä. Ɛ cäŋ mi nyɔk ŋɔk wi̱i̱ yɛn ɛ dan ɛ käny raar nɛnɛ. Riɛkdan tëëkɛ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk pa̱ny, ja̱a̱ŋ ŋɔk gua̱ bi kɛn kɔn la̱ny ci nɔ bi kɛn ɛ guic bi kɛn lar kɛ lɛpdiɛn. Thilɛ kɔn maar kɛ kɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk. Ciɛ tämɛ yɛn ɣa̱ yo̱o̱ te rɛy ji̱ käny kɛɛliw kuɛ wä kä Makal. Kuɛ rɔ̱dun thol yɛn diaal wiakä Makal. Kä cia guic wä cia Makal guɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ wa wanɛ kä Jubɛ kɔn diaal. Ɛmɛ te kä Jubɛ a wa thöny piny ɛ nɛy diaal. Ini wec ɛ rac jiɛcɛ cien ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kɛ kä Pangak. Ci kiɛ ray ɣöö Pangak kɛ liw cɛ gua̱a̱c ti diaal leny. Ti gat mi ciɛ lar pany ni ciɛ ŋäran ɣa̱c ɣöö ram mi jiääk. Ruacɛ kä Bentiu. I̱ ɣöö cɛ ŋuäni cɛ duec. Raan mi lät mi jiääk dee pakä di ca duec. Yɛn i̱ diaal gɛw kɛ na lo̱k yɛn ɣöö bi na rom kɛ ja̱a̱ŋ cäŋ bum yɛn a cär yɛ ŋu bi kuɔn nuääri yɛ jaak kɔc bia cär kɛ thiät. Mɛn in guic yɛn ni wän ci kɛn yɛ bi joc ba yɛ joc. Ram mi jɛn wä ja̱a̱ŋ thak inɛn ba joc kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ba joc kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cuarɛ ja̱a̱ŋ thak a rum mɛ kumɛ wi̱c ɛmɔ mɛ cual Warap ɛ kac ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun thi̱n. Cäŋ yɛn bum yɛn a cär yɛ ŋu bi kuɔn nuäärä bɛ yɛ nuɔr bɛ yɛ nuɔr piny. Kuɔn nuäärä bɛ yɛ nuɔr piny cäŋ yɛn bum yɛn cär kɛ ŋu wee rɔ̱dun thok duɔ̱p. Ko̱r te ci nyieny ni ɣa̱l nyieny ni kumɛ kɛnɛ kumɛ. Ram mi te kui̱ a SPLM a wä cuɔ̱ŋ thi̱n la SPLM. Bi a yuɔp bɛ cuɔ̱ŋ la yuɔp. Bikɛ ɣöö rom gua̱th ni ti wun ɛ rom thi̱n. Ɛ la puɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee wun mi cual i̱ Salva Kiir dee te puɔt ikɛ ɣöö i̱ cɛŋ ɛ kuany ala kuäär mi cɛ kɔn kuany ala kuäär dhɔran an te mua te kä ŋa̱t kɛ rɛy wi̱c mi cual i̱ Bentiu. Ɛŋu mɛ wä jɛ la̱t nɛy ti cual i̱ ŋa̱t ni täni. Dhɔran te kä Bentiu ɛŋu mɛ wä jɛ la̱t UN. Kä guur wun Salva Kiir ɛ kuäär. Ɛŋu mɛ kɛn ɛ kɔn luäk. Dhɔran te kä Bentiu. Ŋu mɛ kɛn ɛ kɔn luäk ɛni. Mɛ lɛn ɛ wä la̱t wun mi cual mani mɛ wä jɛ la̱t wun mi cual i̱ UN ɛni. Kä guur wun Salva Kiir thi̱n. Ŋu mɛ kɛn ɛ cu la̱t. Ɛ jɛn wä Salva Kiir yɛ go̱r yuuth ɛn i̱ jɛ in ca lar ɛ ciek ɛnan bia ka̱m kɔm jiɛk. Bia rɔ kä tuɔt.